Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen onyola jowela sula bon bawenge di mala o langa oletala boso Paulo atile dino bato ba Korinto be pasi dom na belalo mwemba mwa boso nde na di langemo e sele biso di longe mwenge nale ya te ikola leme dom na mine yo kalata su ya mienge mabona Kristo nale ya te ikola leme na lokoli la mitumbu ke nalongi nangu dinyese na mulema esibesu osesalo balamlamon osesalo balamlamon oniola bwa na kusino oniola bwa na kusino. Masoma mabe na wa tete onyolani mponda muyao na ndedi esele na onyola bon bwa wenge eyalango momene esuele biso o jina la Kristo Yesu sango. Amen. Korinto nya boso be pasido na belalo mwemba mwa boso te ndeti la bena to na toponde leme la bato na la angel nde na sibene ndolo kene nde kebenye e ma bole mumban to kamukeng mu matope. Amen. Bona tete na bona yeye mun mwemba mu manyungume leme tola bato tola angel todi bende leme la samna tena tonjikanya ya dimenende nde ye tena o betopedi ndolo etiti nge yese ye na ema kwala be nde mumban mwebenye to mwa mukeng eyala nginya na mbale nde abandolo eyala etengen ye tena dimemba betemedi bena utende Kristo amengele no biso. Disambi opasele biala jatopope na jita yene be jatopope nde yana mabu malondi biso nde yene yala e malondo biso o biya diwingisa na nje mabu masu mabenno kamuna o biya osebe nje na di mabuiseno na ndolo ni donga men na monde ebe manga mamadangwa ne nje na di benno na dikwale nyanye na o mulema mu yala su nde na ongute yala su ndola loba ewele obe niai nje na di makwala no na nje na emasenga ne bawele be kaponda mbenda Kristo kaponda ebeda Kristo kaponda kasu nya Kriste onyola bon bwa wenge momene tete abe mba abe uwa na topo yene be nde buka te ke dimenela ndolo di dongamen di mabusane eyala yena di makwalano o Kristo Yesu sango. Amen. Na bolande wa tete masoma Ónyólá mwendi mɔ́ŋgɔ, ónyólá nyɛŋgɛnyɛ láō ndé na ónyólá ɓodiló ɓwáō. Léɛ bisɔ́ ó bíakɔ́pī e túm tɛ́ ndolo ní tɛ́ŋgɛ́ní ɗoŋgámɛ́n e sí ɓédínɔ̄ óɓɛ́ ɓɛɓɛ búsa mwembá na njéyɛ́ ná dí maɓwánɔ̄ nyɔ́ŋgi ó kwála. Léɛ bisɔ́ tetɛ́, óŋgwánɛ́ pɛ́ bisɔ́ ó súwɛlɛ bisɔ́ ná dí wɛlɛ ó ɗaŋgwa ónyá ní ŋgea. Obí ɓodiló ɓá mléma mú lóndí nde obí pɛ́ mwěnyá mwá léɛlɛ kwála lásu ná jendé ɓɔ́ŋgɔ. Na masɔ́sú mɛ́ wá ónyólá níka, sáŋgó lóɓá lá ndedí, ónyólá ɓaɓówedi, nyolá ɓato ɓá ɓeboa, ɓená ɓá máseŋgɛ́ sese nyai na nyai, nyolá ɓá ɓámsɔ́lɔ́kí, ná mkúsa na ɓána ɓá nyué, ó nyólá mambóa másu, ó nyólá mundi na ekombo ásu tetɛ́, te tóɓótóɓó ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. E nyana mɔ́ ndé mú tɛ́ŋgɛ́nɛ ɓɛ́ epólósá wúma, man mambo ma maɓoteanɔ́, má maléaɓɛlɛnɔ́, má maɓolanɛnɔ́, na dí wɛlɛ pɛ́ ó walanɛ mɔ́ loŋgɛ́ lásu lá búnyá tɛ́. Námsɛ, tetɛ́ námsɛ ye na eyala. Ó dina lá Yesu Kristo sango nde na mākwanɛnɔ́ owá na ɓolalá wá masoma. Amen.